Бо долганып тургаштың, хөй бо хүн бүрүде бодалдарывыс ындандырылып, башкывыстың кадыы эки болзун, назыны узун болзун деп бодап алгаштың, бирээде, ийиде Тываже, ол Россияже, Тываже оруу ажыттынып олурар болзун дээш, дыңнаан болзуңарза, Шолбан Валерьевич дилег чорупкан Москвада Министерство иностранных делже Далай башкыны чөпшээрээр дугайында дилегни чоруткан болуп турар. Ооң соонда черле ынчангаштың кончуг эки хүн-дүр бөгүн. Ам оон аңгыда база бир хүннүң, бо хүннүң бир онзагайы чүл дээр болза, бөгүн болза бо хүндүлүг удуртукчувус, башкарыкчывыс, башкывыс болза Ховалыг Мадыр-оол Бартыштаановичиниң чигиге чедип хандырып турар хүнү болуп турар бөгүн. Ынчангаштың хүндүлүг башкарыкчывыска бо ак кадапты сунуп тур мен, Бартыштаанович, бо шупту чылгаларның. Мени тырттырыптыңар че. Болза-даа кылыр. Дем ол кончуг легендарный ол шерп Зингбар чыл американнар акша берип турар. Ол сен канчалган чыл аны? Чок дээн бир шерп турган, шерп Аппа деп. Бээр 20 катап. 20 катап. Ол кижи болаагаш, азы ооң адаангаш, бо дагны тыртып турган, яран тырткаш, объектиге сыңмас соонда бирээ, ийи базар отта, караш сен чок. Ам ол ынчан базар туккан болган а? Чок, уттары кырында, чарык кырында хөртүп каан боор, кижи билбес аа. Ийе, ийе, оон көрүп бастар олар бизде. Ийе, та каш дугаарында, та 10 дугаар кижи кирип боор ындыг аан. Та 50 дугаар кижи кирип боор. Чыккын өлбес чүве ийин. Чыккын өлбес аңаа кирер. Бис 2006 чылда Памирде самолёт эрге таварышкан, Казахстанның Снежный барс. Оон соонда 2009 чылда бис Аканга, Аканга он команданың бир кежиин орук-чурулга таварышкан. Оон соонда ол сөөлүнден ол орук-чурулгалар маа турда, ол кончуг самолёттуң бола үнүп бар дезем, моон хар көшүп алган. Бо турган хамык черлер анаа чалып чырып бадып бар ийин. Оон бистиң бадып барган эртен тонуп калган, оон соонда ол казактар меңээ маа каяа карга хөөп кааш, чөй шанчып каан. Чүге дээрге мону бадырарда хөй акша херек. Келир чылдың келгенде оон акша төлеп каан. Шилиттирген кижилер-ле бар ам. Чарашын. Чарашын, шуут долгандыр ши. Ой. Чаражын, чаражын. Чаражын, чаражын. Чаражын көдүр көдүр. Оон мында кыштажып орарында үш оол бар дидиң бе? Анаа ындыг корреспондент оолдар дийин. Чүведен, Дергүүден берип каап көрүңерем. Чүү анаа тывалап-тывалап бардылар. Бистиң бо Ой, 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 ой. Шак ынчаар демниг хол-буттарывыс туттунчугаштың чоруп турар болза, черле ажырбас, черле бурунгаарлап орар бис. Ындыг-ла болзун. Курай, курай, курай. Күске чедир байырлыг бе?